Haste haphangni bwkhaktwi tei Montri Okra Biplab Kumar Debni chaitomung bai hasteni bwrwirokni bagwi saklaijakmani 33% reservation. Obono naharwino kokti salo 40 number Badarghat mondolni luaijimung bai haste haphang tei Montri Okra Biplab Kumar Debno hambai yapharna bagwi kaisa lukuthum panda khlaijakha. O salni pandano chati musungwi chengwi rwkha Montri Okra Biplab Kumar Deb. Montri Okrano karwibo o salni pandao manjaklaikha BJP Pradesh Tangphang Yaksu Tingkurai, Badarghat kendroni MLA Mimi Mojumdar, BJP Mohila Morchani achukphamjwk Jorna Debbarma, Mondol achukphamno khobwi kubuni adongrok. O salni pandao kok narwkna thangwi Montri Okra Biplab Kumar Deb sakha, Bharat haktoro kaisa hukumu ha. Bharatni hukumu mukumu Bharat hano karwibo phatar ha Bangladesh, Nepal, Bhutan rogo nukjagwi tongo. O thani o jotoni sle kotor samung tangwi tongo Bharatni bwrwirok. Bharat ha thangsa, nukhung thangsa. Obo chwlarokni bagwi ya, obo bwrwirokni bagwi se wngwi mano hwnwi sakha Montri Okra Biplab Kumar Deb. কেউ যদি ভাবে ভারত এক ভূখণ্ড, ভারত এক ভৌগোলিক সীমা, ভারত এক ভৌগোলিক সীমা নয়, ভারত এক ব্যবস্থা, ভারত এক পরম্পরা, ভারত এক সংস্কৃতি। ভারতে শুধু আজকের যে ভৌগোলিক আমাদের কাছে ভারতবর্ষ আছে, সেখানেই ভারতীয়ত্ব নেই। তার বাইরেও আমাদের পার্শ্ববর্তী দেশ বাংলাদেশেও ভারতের কৃষ্টি সংস্কৃতি প্রমাণিত। আমাদের পাশে শ্রীলঙ্কা, নেপাল, ভুটান, তার মধ্যেও ভারতীয় সংস্কৃতি বিদ্যমান। যে ভারত এক শুধু ভূখণ্ড নয় বন্ধু, ভারত এক জিতা জাগতা এক রাষ্ট্রবাদ, এক রাষ্ট্রচিন্তন। আর তার মধ্যে সবচেয়ে বড় ভূমিকা যদি কেউ পালন করে, তো মহিলারা পালন করে। ভারত একত্রিত, পরিবার একত্রিত, পুরুষের জন্য নয়, মহিলাদের জন্য। O salo kok narwkna thangwi Montri Okra teibo sakha, Shrestho Tripura swnamwi kaisa kuchuk thaio Tripura twlangna bagwi yapri naharwi tongo haste haphang. Obono naharwino bwrwirokni bagwi tubujakha reservation. Tangwi hinkhe o hasteo 50% ni slai kwbang bwrwirok tongo. Bwrwirokni yago rang kwrwi hinkhe, ajimungni lama kwrwi hinkhe o Tripura jephuru phano kuchugo kasui manya. Oboni bagwi bwrwirokni bagwi 33% reservation tubujakha hwnwi sakha Montri Okra Biplab Kumar Deb. মুখ্যমন্ত্রী আমাদের উপরে এহসান করেছেন 33% রিজার্ভেশন দিয়ে সরকারি চাকরি বাকরির মধ্যে বা অন্যান্য সুবিধাগুলো। এহসান করিনি আমি, আমি ত্রিপুরাকে প্রতিষ্ঠিত করার জন্য, ত্রিপুরাকে এক জায়গায় নিয়ে যাওয়ার জন্য, শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা তৈরি করার জন্য, এক শ্রী ত্রিপুরা, ডেভেলপ ত্রিপুরা তৈরি করার জন্য, তার জন্য মহিলাদের জন্য রিজার্ভেশন এনেছি। কারণ কি? আমি জানি যে 50% উপরে মহিলা ত্রিপুরাতে রয়েছে। যদি মহিলাদের কাছে রোজগার না যায়, মহিলাদের কাছে পয়সা না যায়, তো ত্রিপুরা কোনোদিন নিজের পায়ে দাঁড়াতে পারবে না। কারণ কি? 50% যদি অবহেলিত হয়, 50% দিয়ে ত্রিপুরাকে দাঁড় করানো যাবে না। তার জন্য রিজার্ভেশন এনেছি মহিলাদেরকে 33%। বন্ধুরা, সেটা পুরুষদের স্বার্থ হয়েছে, শুধু মহিলাদের স্বার্থ হয়েছে তেমন না, সেটা পুরুষের স্বার্থ হয়েছে। বন্ধুরা, আমি সব জায়গায় বলি, এখানে মহিলারা না খেয়ে সবাই বসে আছেন। এখন বাসন্তী পূজা চলছে, কালকে আমি বাসন্তী পূজায় গিয়েছি, প্রসাদ দিয়েছি, খেয়েছি, কিন্তু আমার বাড়িতে মা আছে, অন্যান্য লোকজন আছে, আমি কিন্তু কারোর জন্য প্রসাদ নিয়ে আসিনি। যদি আমার মা যেতেন, যদি আমার পত্নী যেতেন, যদি আমার মেয়ে যেতেন, তো প্রসাদ নিয়ে একটা কাগজ চাইতেন, বাড়িতে একটু বাবুর লেগে লয়ে যাবো, মার লেগে লয়ে যাবো, ভাইয়ের লেগে নিয়ে যাবো, দুইটা আপেলের টুকরা নিয়ে আসতেন, আর বাড়িতে টুকরো করে করে একবার মাকে, একবার বাবাকে, একবার ভাইকে, সবার মধ্যে প্রসাদ বন্টন করে দিতেন। মহিলারা যখন কোন মন্দিরে যায়, O salni lukuthum pandani bisingtwi yaksi bodolno kebengwi choba khlaina thangwi bodolni bagwi thwi rwnairokni manphilio khum bogwi khulumung yapharlaikha Montri Okrano khobwi kubuni adongrok. O salni pandao amchaini kwbangma lukurokno khadung khaja kuthumlaimani nukjakha. Lukuthum pandao paimani ulo pandao phainai bwrwirok bai chibai bo rwkha Montri Okra Biplab Kumar Deb. Bureau Report, Kokhorang.